Başkente etkili olan gök gürültülü sağanak ve dolu hayatı olumsuz etkiledi. Kente akşam üzeri şiddetini artıran sağanak yağış nedeniyle yollarda su birikintileri oluştu. Araçlar ve hatta vatandaşlar trafikte ilerlemekte zorluk çekti. Çankaya'nın yüksek kesimlerinde ise dolu nedeniyle etraf bembeyaz oldu. Sürücülerin doludan zarar görmemesi için araçlarının üzerine örtükleri görüldü. Ankara Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü ekipleri su birikintisinin olduğu yerlerde mazgalların açılmasına yönelik çalışma yaptı.